Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Maluk sira, atu konsiensializa ka hakbiit koñesimentu komunidade sira liga ho moris iha situasaun saudavel, moris iha ambiente ne'ebé moos no seguru. Oras ne'e daudaun ka ohin, husi diresaun ka husi servisu AIFAESA halo sosializasaun kona-ba lei no mós halo konsulta públiku ba komunidade sira iha suku Tibar, postu administrativu Bazartete, munisípiu Likisá. Sensibilizasaun lei ne'e ho nia objetivu maka atu hakbiit koñesimentu komunidade sira-nian. Tanba ita hotu hatene katak komunidade iha suku Tibar, maioria loroloron sira-nia atividade tenke hili lixeira iha Tibar. Tanba AIFAESA konsidera lixeira ka atividade ne'ebé sira hala'o ne'e risku ba sira-nia saúde. Ne'e ohin AIFAESA halo sosializasaun ka sensibilizasaun informasaun liga ho servisu AIFAESA nian no mós ko'alia kona-ba saúde públika. Maluk sira, ami hakarak relata ba ita-boot sira katak iha atividade sensibilizasaun públika ne'e, servisu AIFAESA halo mós atribuisaun, halo mós distribuisaun karitativa ka apoiu karitativa ba komunidade kbiit-laek hamutuk uma-kain 100 iha suku Tibar. Maluk sira, atu hatene kona-ba programa ne'e, ami sei halo entrevista ho Inspetora Jerál AIFAESA, Señora Odete Viegas. Doutora, bele esplika uitoan kona-ba atividade ohin, hanesan sensibilizasaun, mós iha pontu haat ne'ebé ita-boot sira halo. I pontu primeiru maka edukasaun báziku kona-ba lei. Mais ou menus lei saida maka AIFAESA halo ba komunidade Tibar ne'e? Sin, hanesan ita-boot sira hatene katak AIFAESA nia papél importante ida, oinsá maka atu asegura seguransa alimentár, ai-han, no la'ós ai-han ba iha ita-nia populasaun tomak. Bazeia ba dekretu-lei ne'ebé maka fó kompeténsia ba AIFAESA, dekretu-lei númeru 26, 2016, no hetan mós primeira alterasaun ba dekretu-lei númeru 29, 2024, ne'ebé maka fó kompeténsia ba AIFAESA, hanesan ohin ha'u mensiona, atu bele garante kualidade, seguransa ai-han iha territóriu laran tomak. Husi lei sira-ne'e, ita mós haree katak husi parte AIFAESA iha mós diresaun jerál, diresaun nasionál ne'ebé maka hola konta ba iha lei, ita bolu Diresaun Nasionál Jurídiku, i mós iha papél diresaun operasionál sira. Ida-ne'e atu hatete katak ita-nia inspetores sira kuandu tun ba iha terrenu, halo inspesaun, i liuliu ba operadores ekonómikus sira, sira tenke hatene katak sira-nia obrigasaun ho sira-nia direitu ne'e saida, i ida-ne'e mós presiza hato'o mós divulgasoens de informasoens ne'e ba komunidade sira katak saida maka tama iha kompeténsia AIFAESA nian, ke bandu ita-nia konsumidores sira labele han ou labele asesu, ida-ne'e sira tenke hatene. Ho hanoin sira-ne'e maka ita presiza mós fó divulgasoens de informasoens, além de ba operadores ekonómikus sira ka ba ita-nia emprezáriu sira, komersiante sira, ita-nia komunidade mós presiza hatene katak hahán ida ne'ebé mak bandu tuir lei ne'ebé mak ha'u mensiona, hanesan hahán ne'ebé maka liu prazu ona, hahán ne'ebé mak aat ona, hahán ne'ebé mak kontamina ona, ida-ne'e komunidade sira tenke hatene. Ho objetivu finál atu bele proteje sira-nia saúde, sira-nia moris ne'ebé mak di'ak, no sira-nia moris ne'ebé mak dignu. Ita haree iha komunidade iha Tibar ne'e, ninia, ema dehan ninia atividade loroloron diferente ho komunidade seluk. Sira-nia atividade mak loroloron hili lixu iha lixeira Tibar. No atividade ohin halo mós konsulta médiku. Karik ba oin, AIFAESA, ita hatene katak AIFAESA nia servisu mak halo inspesaun, la'ós halo konsulta saúde. Maibé ba oin karik hanoin atu servisu hamutuk ho ekipa relevantes atu halo konsulta rutina liuliu ba komunidade sira ne'ebé loroloron halo atividade hili lixu iha lixeira Tibar. Tanba saida maka ami iha hanoin ida mosu atu halo mós atividade ida-ne'e? Tanba ami rasik envolve iha destruisaun ba materiais hahán, produtus ai-han, no la'ós ai-han, ne'ebé mak halo iha lixeira Tibar. Ita haree katak buat ida ke hanesan karik ita hatete katak ita hodi ita-nia liman, basa fali ita-nia ulun, ha'u la hatene atu esplika oinsá, maibé katak buat ne'ebé maka ami dehan labele, mas finalmente komunidade tenke asesu. Agora, ida-ne'e ita hanoin katak la'ós responsabilidade AIFAESA nian, autoridade lokais sira ne'e maka sira maka tenke halo divulgasoens de informasoens sira-ne'e. Maibé, komu buat sira-ne'e la akontese, entaun ami toma inisiativa ida-ne'e. Maibé ami la'ós mesak. Normalmente, ami halo servisu ho liñas ministeriais lubuk ida, ne'ebé mak sira-nia papél ne'e relevante ho AIFAESA, entaun ami halo. Tanba ita haree iha realidade katak ministérius ida-idak iha nia papél, oinsá ne'e atu ezekuta, implementa nia programa sira-ne'e. Maibé dala ruma mós karik iha problemas ne'ebé maka ministérius ida-idak enfrenta, entaun ami ida ne'ebé maka hanesan instituisaun públiku ne'ebé mak tutela ba iha Ministériu Komérsiu, Asuntus Ekonómikus, entaun ami-nia papél ne'e relevante nafatin ho saúde. Ami-nian haree liu ba oinsá ita halo prevensaun ba ai-han seguru. Entaun ne'e ita ligasaun ona ho medidas de preventivas ba ema nia saúde iha tempu mai. Maibé la hatete katak ami hola tiha fali papél saúde nian ou papél ema seluk nian, lae. Tanba servisu AIFAESA la'ós ami-nia responsabilidade mesak. Ministérius lubuk ida nia papél halo parte husi ida-ne'e. Tanba ne'e mak ita-boot sira haree ohin prezensa husi Inspetór Jerál do Trabalho, husi Ministériu Komérsiu Indústria, husi mós autoridade lokál, Ministériu Estatál, husi mós NGO sira ne'ebé maka hola parte husi servisu ida-ne'e mak ita iha. Tanba ne'e maka ita-nia servisu ne'e tenke integradu duni. Ita tenke servisu em ekipa, ita labele servisu mesak. Agora, tanba saida mak halo mós konsulta, tanba nia impaktu husi hahán sira ne'ebé ita konsumu ne'e, sai mós hanesan risku ba saúde públika, ne'ebé maka bele hamosu moras la hada'et, moras hada'et ne'ebé maka bele mosu iha tempu badak, i moras hada'et, moras la hada'et ka moras króniku ne'ebé maka hodi tempu naruk para ita atu sofre moras ne'e. I no fim ita bele mate tanba ita-nia konsiénsia rasik, ita la fó prioridade ba ita-nia saúde. Hanesan TBC sira. Sin, ne'e moras hada'et, TBC, moras lepra, tanba ne'e ita-boot sira haree prezensa misaun lepra nian ne'e mós, atu halo mós screening ba moras sira-ne'e. Entaun, saúde sai mós fatór determinante ida ba ita-nia moris saudavel. Tanba ida-ne'e maka ohin hala'o atividade lubuk ida, ita halo divulgasaun de informasaun sobre leis ne'ebé maka AIFAESA iha, no mós risku saúde públika ba ita sira hanesan konsumidores ne'ebé mak ita han tiha ona ai-han sira-ne'e. I além ida-ne'e, ami mós halo mós konsultas tanba iha relasaun nafatin, i halo mós asaun karidade. Asaun karidade ne'e hanesan ita tama iha oras Kuarezma, ne'e hanesan inisiativa husi ami funsionárius hotu-hotu, ne'ebé hamutuk 180 pessoas, ami halo kontribuisaun rasik, oinsá atu bele mai fó mós tulun ba iha komunidade Tibar. Katak hahán sira ida-ne'e maka sei válidu hela, ida-ne'e mak ita-boot sira bele han. Uma-kain 100. Sin, uma-kain tanba antes ami halo atividade ida-ne'e, ami mai koordena tiha ona ho autoridade lokál ne'e. Xefe suku, xefe aldeia, iha ne'e, komunidade uma-kain hira maka inklui hakbiit laek. Ami hetan 100, 100 kepala keluarga, no mós komunidade iha Tibar por volta 436 KK. Ida-ne'e parte ki'ik ida mak ami bele kontribui. Inspetora, ita haree katak lixeira Tibar ne'e risku, liuliu risku ba ema nia saúde, karik ba oin, solusaun saida maka presiza atu iha, nune'e prevene komunidade sira atu labele bá hili ona lixu ka oinsá? Karik servisu ministériu relevantes. Sin, depois de ami halo destruisaun boot husi kompañia Perisus, Lixum, Perfeito, Creative, Furak, lubuk ida, ita iha emprezáriu boot 10 ne'ebé mak ita halo destruisaun. Agora, ami mós ko'alia mós ho ministérius relevantes balun, katak pelumenus solusaun ida ne'ebé mak ita bele iha daudaun. Por ezemplu, ita bele halo muru ruma, muru de protesaun, ne'e ka lae? Agora, se muru ne'e la iha, klaru ke ema tun bá, tun hanesan loos ema sira mai husi foho ne'ebé ka, ne'e ka? ita haree ita-nia komunidade, ita hanoin. Ita hanoin, maibé infelizmente ne'e la'ós ami-nia papél atu bele foti desizaun ruma ka foti solusaun ruma. Maibé apenas ami informa de'it ba iha autoridades kompetente katak saida mak ita-boot sira bele halo ho lixeiru Tibar ne'e. Se ita iha muru de protesaun, ita bele hahú daudaun minimiza problema. At least la'ós populasaun hotu bele asesu, karik ida ne'ebé maka dehan barani tebetebes ne'e bele hakat sa'e muru ne'e, entaun kala ida-ne'e. Maibé se pelumenus ita halo buat ruma. Maibé ida-ne'e ami informa tiha ona ba autoridade kompetente. Maluk sira, hanesan ohin iha abertura Inspetora Jerál dehan atividade sensibilizasaun importante ba komunidade sira. Liuliu komunidade sira ne'ebé hela iha área Tibar tanba risku ba saúde públika, liuliu komunidade sira ne'ebé hala'o atividade loroloron nian hanesan hili lixeira Tibar, hodi sustenta família ka sustenta nesesidades moris nian. Maluk sira, iha atividade konsulta públika ne'e reprezenta husi doutór espesialista sira, hanesan doutór Sérgio, eis-ministru saúde, no mós doutór espesialista seluk tan, hodi halo konsulta públika ka konsulta saúde ba komunidade sira liga ho moras hada'et no mós moras la hada'et sira. Tanba AIFAESA identifika katak iha lixeira Tibar bele hamosu moras hada'et sira no mós moras sira ne'ebé la hada'et. Bainhira komunidade sira sei kontinua halo atividade hodi hili lixu iha lixeira Tibar. Maluk sira, hanesan ohin ami relata ba ita-boot sira katak iha atividade konsulta públika ka atividade sensibilizasaun informasaun ne'e husi diresaun AIFAESA mós halo apoiu sosiál ka apoiu, halo asaun karidade ba komunidade kbiit-laek sira. Asaun karidade ne'e hanesan ami nota iha ne'e sasán hanesan foos, mina, susubeen, manu-tolun no seluk tan, nune'e komunidade sira bele sustenta sira-nia moris loroloron nian. Maluk sira, durante diskursu husi diresaun AIFAESA no mós diresaun seluk tan apela ba komunidade atu halo, mezmu halo atividade hodi hili lixu iha lixeira Tibar, maibé evita atu konsumu hahán ne'ebé liu ona prazu ka expire ne'ebé kompañia sira lori mai soe iha lixeira Tibar. Espera katak ho situasaun ne'e governu mós sei hola atensaun ka hola atensaun másimu liga ho problema sosiál ka problema kiak ne'ebé oras ne'e akontese iha ita-nia nasaun. Maluk sira, nune'e lori ekipa ne'ebé servisu ba programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian, hato'o loron di'ak i adeus.